gusi hase eamate eyemo yanyagusira Meshak Onyango kurwa ase Meshak Onyango kurwa ase ensemo eyemo irongorwa gusi konyara koba kegwesokia na gukwandira emiroberio yaberege kwenekiwa ase emitandao buna nigo omwanchu obo hanyarte koba kagusira obugima bwaye gwetera ase chingoma anyorete hasokorenta chibura buru ase omosangerekano bw'abarai bari bakoyamirira serikali ase etaro yabo yamatukata toimeyorongorwa gusi kurende nigo bono batebire buna nyagusira Meshak nigo arusetigwe rino hase enchira ere embe hase kliniki yake moimenya cheki egikirete ere konyara koba ka koigwa bobe na gutwara chingoma icherete ere gusiria obugima bwaye muri kitowe Cliforenge nwarenga sayo roboti ro yase enchira bwikira magega yechinkuma gutari gwase mitandao igoro yogosera ko musacho yomo asireta Meshak Onyango yokorwa ase kinyoro kya simiti kegotoka ase wode nya chikensemu yabunge yabubasie county ya Kisii abo asaba kwandwe mitandao babere bagatubabuna nigo aitetwa sogo turbanimo sangirekano yabarai bali bakoyamerera serikali eikiaita bono nigo enka amana abamate baye besokiri eriko tuguterare chinkumechyo abo asaba atebirabuna omwanchu obo nigo asirite bugima bwa yase nyagitari aram gwetera asomo chando yo ochete gwetera asokorusigwa elino bobem ngane ye buraburwe konya wetana na ase siasa ire bono iga nga Meshak anwalenge simatiangi alenge taoni Meshak muna matiangi agoje taoni Meshak ninga igare aitwe of P4 mangana ayo amatiangi ataramanya gusengo chale taoni ende line linaria chagete kumocha kanga gaiga kuruga ngaga iga ngana baeresire akarua agachakwana nyagitari mangana Meshak abubura buru ejiteyo indutweke twanegeti ase Meshak anyorete obokun korwa ensemo yeri no so munyagitari omoruseti kwani abaye family nabana ariko batebia iga Meshak ominto ntuntu manyi tokorwana kwaye no mochando bwirino iro rieta Meshak nago kwana nabarari mu basolero asenka yaye nyagusira abwo ase mirobero ko mwenyegenderete nigaba matabu bagikire chinkwane cyo kiyaga siasa nagatubabuna telebu yako yengusenke yegandata komolero omwanchi obo ase siasa cyo bolimo abana banyasaye aki Yesu omonene mangana siasa babu atenga yaya nga Meshak akane simatiangi agachigoiteruo ntuna abantu togote nasinda go gitwara niringa na rio monene akinto liko ngainereria sobo sibuo monene iga abantu baminto bali mwachira iga amate yaito abasani mona bairi n'abantu baminto abajira kurwa media nabo twari ko bamanyina kene kinyasaye kene familia n'abantu bamwegene to monene nga Meshak emochando ye igasira singinjiri no maga yoko yetarre nyagitari ya ramo elioko unenkia yagenderete kero nyagusira rete twase nyagitari yo umunyagitari yo renge ko mubokoreri nigo aherera so bwasyo kuna batebabuna nyagusira tabwate ngoma chinde chonsi jogwakwa Dr. Mokwa ngokora ram une medical officer on Thursday evening umurere na ochete okora ku Meshak Onyango 42 years old male ajidene shida yoko bimba asebigoti nechiboto kero toire historia ye konyoro rusiriwe erino korwa different facility kera chete bono mambia ina na chete komore sengenja metu botuko medical officers tokora chi ward korosa saa 2 mpaka saa 11 kera twaba muri review ase ward tukanyora bwata amaira ya chete sengenjo okorosu korwa erino ria area ruseti gobe on a process here a dentist agent umurusia mairari but by the third time umuriro yagoja konyora complications chance recover konyora mairaria otore ende ko sepsis konyora yanda chire slants yanda chire buchoso akanyareta complication yecho wono akabako akakobarwa lakini konyora yansi kwa yana kwa konyora kwa beiro ko tia maira konyoro rusiri urimo na ende the following day one yarenge Saturday and rete na dentist yarenge komora but unfortunately by managoba esengenjo konyora anyoriro simya akanyara ko kwesenje complication yerino ria anyareta ko bagakorusi murira asta yakire history yo kunano muriro monyena toete ne inanyareta ko bagakorusi ase clinic Nke yo nege bwato ko bolia gotia ase serikali ya county ya Kisii insio wa mugaba na simati uyonya gokorere mirimo kubasira ase mirobero yoko mwenyo mwanchi obo nabo igo kuyerigereria enke yo yatigire magega gutera aso kubasemia abana baye abo tawchumbe go jaso mugambi Meshak munasira otigira abana bake
omwana omonene iga 9 omune family onya kororo gakiara gichinjira tokonye ase eng'encho abana bameseka nabo gusema asaba tumeki bemitandao yake rero gwetanga kurwa asogotaria chinkuma chioborimo nke iyo ya nyosira maskani yoko maeneo mwanchobo asomorembe inkuripotera Nsoko TV kuro nyacheki ensemu ya bunge ya Bubasie kaunti ya Kisii eretiane weekly orenge.